кету. Сіздерге рахмет. Барлана пока устраивает. Осындай мектеп іздеп жүрген. И өзіне жоғары балаларға да қарап, не жаңа не беріңіздер, бұл да жақсы не. Не этот қарайда уже, да, осылар сияқты өзімен көтерсек те. Ақпатада уже, видите, уже мен... Стимул появился. Приюмты бітіргенде мен де... Сол, рахмет сіздерге. Сізге де рахмет.